ບາຍດີ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຕິດຕໍ່ກັນນັ້ນ ແນວ ຫຼານເຂີຍ ບໍ່? ຫຼານຊາຍ ຫຼານຊາຍ ຫຼານຊາຍ. ເອີ ຫຼານໃພ້ ຊື່ໃດ? ເອີນ້ອຍ ເອີນ້ອຍ ວິໄລ ຊື່ວິໄລ. Yeah. So how's everything? Good? Good, good. Yeah, Laos, enjoying it? Yeah, yeah, I love it. Yeah, well, I love it here. Yeah. Mate, I've been waiting to see you. You too. I've been waiting to see you too. Anytime, anytime, brother. Okay, let's come inside. Just watch your head. The ໂອ້ ອັນນີ້ຊິເປັນບ້ານຂອງເຈົ້າເນາະ? Yeah ບ້ານຂອງພໍ່ແມ່ ບ້ານຂອງພໍ່ແມ່ ບ້ານ ແລ້ວພີ່ເພິ່ນປຸກ ແລ້ວພີ່ເອົາໃຫ້ອ້າຍໃຫຍ່ ບັດນີ້ບ້ານຂອງເພິ່ນຢູ່ສີຂາວໆນັ້ນນະ. ເພິ່ນປຸກຢູ່ຫັ້ນບັດນີ້ນະ. ເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນ ມີປວກ like termites eating already, so it's starting to collapse. Okay. Yeah, so watch your head when you come this way. ຫຼັງຄານີ້ຢາກຕ່ຳເລີຍ ຫຼັງຄານີ້ຢາກຕ່ຳຢ່າງເລີຍ. Yeah. The fish down there ປາບຶກນະ. Oh, really? Maybe about 100, what about, Dad put 1,000 in there along here, but it's probably about 10 kilo, 15 kilo now. Wow. Yeah. Kilo fish. Nice. Beautiful. Come in, come in. Come in. Yeah. Yeah, that's my brother. ອໍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ນັ້ນນະ ອ້າຍທົງນັ້ນນະ. ສະບາຍດີ. ເປັນໄງເລີຍ? ພໍ່ແມ່ນີ້ນະ ສະບາຍດີ. ໄອ້ນ້ອຍ ມາ. ເຈົ້າກ້ອງມີນ ປ້າມາ. ອໍ ທີມ ນີ້ທີມໝູ່ມານຳກັນ. ສະບາຍດີ. ອອສເຕຣເລຍ. ສະບາຍດີ. Team, that's Joe. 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 Joe, Tim. Tim. ໄອ້ນ້ອຍ. Nice to meet you. ໄອ້ນ້ອຍ and Mark. Hello. Tim. Nice to meet you. Mark. Mark, Tim. Mark. Nice to meet you. Okay, come on, come on, son. ໂອເຄ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂອ້ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ. ໝູ່ເພິ່ນຢູ່ນີ້ລະ. ໂອ້ ພາພຸ້ນແຫຼະ ພາໄປທ່ຽວເມືອງເຟືອງແນວ. ໂອເຄ ສະບາຍດີ. Maurice. That's Maurice. Joe. Hi. Mark. ນ້ອຍ ນ້ອຍ. Me. Me. Sit down, sit down. You guys have a glass or just drink by the bottle? I'm just drinking water. Water? I got bad kidney. Okay, no worries. I just, What about you, Joe? What about you? I'm good with just water. Water? Yeah. Yeah, have one, yeah. Water. You know what? I'll have one with you. But just one. Oh, there's no such thing as one. Just one. Not here. Yeah, no, with him. You start, you Oh, yeah. ຂ້ອຍເອົາຂວດໜຶ່ງເພື່ອ because you came to visit, you know what I mean? I just have one, but please don't ask me for a second. But don't blame me if it just, you know, people just hand in the extra bottle for you. Don't blame me that. So, everybody's from Australia? No, just two. He, France. Oh, from France? ລາວ ອັນນີ້ລາວ. Yeah. This is my wife. She's Lao. I'm living here. You want in a glass? Oh, bottle's fine. Bottle? Ooh, yeah, this is ແຊບ. ໄອ້ເນາະ. You sure don't want one, Joe? Yeah, I'm good. I'm good. Yeah. He's got better, more willpower than I do. Yeah, yeah. Some people don't. Like, ມາທ່ຽວເບິດມານີ້. ມາທ່ຽວແຕ່ອາເມລິກາ. ມາຈາກອາເມລິກາ. ເອີ ມາຈາກອາເມລິກາ. ໃສ? ຄາລິຟໍເນຍ. ຄາລິຟໍເນຍ ໂອ້ ກໍມີພີ່ນ້ອງຄາລິຟໍເນຍ. ໂອ້ ໃສ? ອໍ ລາວຍ້າຍໄປແລ້ວ. ລາວຍ້າຍໄປ ໄປຊື່ລະ. Whereabouts in California? Fresno, California. Fresno? Yes. Okay. ຢູ່ ຢູ່ I've heard of it. Been to California a few times, but I don't know around Fresno. Oh, okay. ຢູ່ Seattle. Yeah. Santa Barbara. Yeah, yeah. ເມືອງໜາວໆ. Santa Monica. Seattle ແລ້ວໜາວ. Yeah, Santa Barbara, I think. ກໍຢູ່ກັບອ້າຍເອນເນາະ ອ້າຍເອນ. Been there 46 years. Okay. I love Laos. Yeah, it's good. Yeah. You come back how often? I'm good. Well, this is it. He's retiring here. Yep. Yeah, he's living here now in Laos. Oh, really? You're living here now? I got like three wives set up. Seven more in line. Figure out 10 total. You'll be back to the States before. ໂອ້ ເຢັນດີອີກເນາະ. Yeah, here I like it. It's good. It's nice. Really good. Yeah. But are they gonna go and get some fish or are they gonna, you know, are they gonna take the fish out here or no? Sam's gonna jump in with his flipper and mask and catch a few fish for us, Sam. They have it dark. Cheers. Has an account to see you often, see everything you post. Yeah. Whereas the view is the view. It's obviously not the account. Not a subscriber. Yeah, right. How do you attract someone and make them push that button? Okay, thank you. Okay. I'll see you tomorrow. ຍ່າງເລາະຖ່າຍວິດີໂອຈັກໜ້ອຍກ່ອນເນາະ ຖ່າຍໃຫ້ FC ເບິ່ງ FC ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ງາມເລີຍ. ໂອເຄ ບັດນີ້ພວກເຮົາຊິຂໍຍ່າງເລາະເບິ່ງ property ຂອງເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ຊິຢູ່ບ້ານອີ່ຫຍັງ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່? ບ້ານທ່າພະ. ບ້ານທ່າພະ. ທ່າພະຊຽງຂວານ. ທ່າພະຊຽງຂວານ. ໂອ້ ຢູ່ໃກ້ວັດຊຽງຂວານເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ສະອອນໝາກມ່ວງເປັນແນວແທ້ວ່າ. ວ້າວ ໂອ້ ເປັນໄວເນາະຢູ່ນີ້ເນາະ. ເພາະວ່າບາງບ່ອນຂ້ອຍເຫັນມັນຍັງອອກດອກຢູ່. ໂອ້ ເດັດເອົາສົ້ມບໍ່? ຕັດແລ້ວຕອນເມືອນະເອົາສົ້ມ. ຕັດເງິນທີ່ເນາະ. ພຸ້ນນະ. ຕົ້ນນີ້ເປັນບັກຫຼາຍ. ໂອ້ ຕົ້ນນີ້ກໍບັກຫຼາຍ. ເຂດນັ້ນຂອງນ້າບ່າວ ນ້າບ່າວຄືກັນ ຫາກເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ຂາຍໃຫ້ເພິ່ນ. ໂອ້ ດິນຕໍ່ໄປນີ້ນະ. ດິນຕໍ່ໄປ ແມ່ນຂອງເພິ່ນແບບນີ້. ໂອ້ ແລ້ວໃຫ້ຊົມ. ຫາກແຕ່ວ່າດິນໂຕນີ້ເປັນຂອງຜູ້ໃດຊັ້ນນະ? ຂອງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ຂອງພໍ່ແມ່ເຈົ້າເນາະ? ໂດຍ ຂອງພໍ່ແມ່. ໂອ້ ກໍແບບເພິ່ນກໍທ່ຽວໄປທ່ຽວມາແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ ແບບບ້ານນີ້ຊິຢູ່ແບບ ຄືແບບເຄິ່ງກາງໜອງເລີຍເນາະ. ເອີ ເຄິ່ງກາງ. ໂອ້ ແບບ ໝ່ອງນີ້ເລິກ ໝ່ອງນີ້ເລິກ. ເປັນແບບໄອແລນເລີຍເນາະ. ເອີ ຄັກ. ແລ້ວໃນນ້ຳນີ້ເພິ່ນລ້ຽງປາບໍ່ນີ້? ລ້ຽງປາ. ມີປາອີ່ຫຍັງແດ່ນີ້? ປາບຶກ ປາອີ່ຫຍັງ ພາສາລາວກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ. ເອີ ປາບຶກເນາະເພິ່ນເອີ້ນ. ເອີ ມີປາບຶກປະມານ 1000 ໂຕຢູ່ໃນນີ້. ໂອ້ ໝາກມ່ວງກັບບັກຫວານ. ໂອ້ ສະອອນໝາກພ້າວ. ເພິ່ນກໍມີ ອັນຟາກນີ້ເພິ່ນກໍລ້ຽງປາຄືກັນເນາະ. ລ້ຽງປາຄືກັນ natural, this one's the natural. ໂອ້ ທຳມະຊາດ. ທຳມະຊາດຊິຢູ່ນີ້ເນາະ. ຫຼາຍກວ່າໝູ່ ສອງນີ້ແຫຼະ. ສອງກຸ່ມນີ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່. ພຸ້ນນະ ຕົ້ນໝາກມ່ວງ. ໂອ້ ພິລຶກເນາະ ໝາກມ່ວງ. ເອີ. ເອົາເມືອຕັດເອົາ. ນີ້ນະ ອັນນີ້ແບບຢູ່ນອກອັນນ່າ ທຳມະຊາດເລີຍ. ຄັກຫຼາຍ ມີບ້ານຢູ່ກາງນ້ຳ. ອັນໜອງນີ້ກໍເປັນປາທຳມະຊາດຄືກັນບໍ່ໂຕນີ້? ທຳມະຊາດຄືກັນ. ອັນນີ້ໜອງໂລຕັສນະ. ໂອ້ ເປັນແບບໜອງບົວເນາະ. ເດ້ ໜອງບົວ. ດຽວນີ້ມັນຕາຍ ແຕ່ມັນຂຶ້ນນີ້ຫວ່າ ສະຕິກມັນ ມັນກຳລັງຊິຂຶ້ນມາ. ວ້າວ ອ້ອມນີ້ກໍຊິເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເບິດເນາະ. ແມ່ນໆ. ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຄວາມຝັນຂອງບາງຄົນແຫຼະ ໄດ້ຢູ່ແບບນີ້. That's like my dream to live like this. I love to have something like this too. That's why ມາບໍ່ໄດ້ມາດົນ ມາແຕ່ 10 ມື້. ມາ 10 ມື້ເນາະ. ງົວເພິ່ນກໍລ້ຽງຢູ່. ມາຈາກ ຕອນເຊົ້ານີ້ເຫັນຂຶ້ນຫຼາຍປານະ. ຂຶ້ນມາ ໂອ້ ເສຍເລື່ອງປາຫຍັງ ທະລາເພຍເຂົາເອີ້ນນະ. ທະລາເພຍ ມີຫຼາຍເນາະ. ເອີ ມີຫຼາຍ. ໂອ້ ວ້າວ ບໍ່ອຶດແຕ່ແນວໝາກໄມ້ຊິກິນແຫຼະຢູ່ນອກນີ້. ສະອອນໝາກພ້າວນີ້ແຫຼະກັບບັກມ່ວງ. That's like my favorite. ໝາກພ້າວກັບບັກມ່ວງ. ເອີ ໝາກພ້າວບັກມ່ວງ. ແລ້ວທີ່ມີ ຕົວນັ້ນມີໝາກອີ່ຫຍັງ ໝາກຫຸ່ງນະ. ບັກຫຼາຍ ແລ້ວພີ່ມັນ ປີນັ້ນຝົນຕົກ ນ້ຳຖ້ວມ ຕາຍເລີຍ. ໂອ້ ຂຶ້ນບັກງາມເລີຍ like ໄດ້ກິນແລ້ວ. ເອີ ມັນຕາຍກ່ອນຊ້ຳ. ຕົ້ນໝາກມີ້. ໝາກມີ້ກຳລັງເປັນ. ໂອ້ ອັນນີ້ຊິເປັນໝາກຜາງເນາະ. Yeah. ວ້າວ. ເອີ ນັ້ນໆ Pick it, I don't know if it's ready. ມັນສຸກນະ. ສຸກແລ້ວຫວາ? ລອງໄໝ? ລອງເບິ່ງເນາະ. ເອີ. ໂອ້ ຄັກເດ້ນີ້. ໝາກນີ້ເຂົາເຈົ້າຂາຍແພງໄດ໋ຢູ່ຕະຫຼາດ. ແມ່ນຫວາ? Expensive. ເອີ Never think of it. ສົ້ມຫວານ. ສົ້ມ. ວ້າວ ຄັກ. ນີ້ຖ່າຍໃຫ້ວ່າ ແຕ່ມັນສຸກແຊບຂະໜາດນັ້ນ. ຄັນສຸກນີ້ຫວານຂະໜາດແລ້ວນີ້. ເອີ. ຫາກແຕ່ວ່າແບບໜ່ວຍຂຽວໆນີ້ ເຂົາເຈົ້າເອົາໄປກິນສົ້ມ. ແມ່ນຫວາ? ກິນກັບແຈ່ວເດ້ນະ ມີຫຼາຍ. ໂອ້ ສານ້ຳເພິ່ນກໍມີຜັກຕົບ ພຸ້ນ ໝາກພ້າວນະ. ອັນນີ້ງົວເພິ່ນລ້ຽງເນາະ. ປ່າເຂົ້າ ນາເຂົ້າ. ເອົ້າ ໂອ້ ຮູ້ຈັກຄວາມເວີຍ. Look very healthy. ມັນກິນຫຍ້າ. ໃນສວນ ສວນເຂົ້າເປັນຂອງເພິ່ນ. ໂອ້ ອັນນັ້ນກໍເປັນດິນເພິ່ນຫວາ? Yeah. ວ້າວ. ບ່ອນນັ້ນຈົນສຸດພຸ້ນຫວານະ? Yeah, yeah. ຈົນ ໂອ້ ປ່າໝາກກ້ວຍນະ. ປ່າໝາກກ້ວຍມາພຸ້ນນະ? Yeah. Yeah. ປ່າໝາກກ້ວຍ. ວ້າວ. ນັ້ນເຮືອນຂອງນ້າບ່າວ ເດ້ ເພິ່ນກໍມີດິນກິນຮອດ. ໂອ້ ຄັກ. ອັນພໍ່ແມ່ເຈົ້ານີ້ເພິ່ນຣີທາຍແລ້ວເພິ່ນກໍຍ້າຍມາເນາະ? ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນຣີທາຍ. ແຕ່ກີ້ເພິ່ນກໍຢູ່ອົດສະຕາລີ ຢູ່ອົດສະຕຣາລີ. ໂອ້ ເພິ່ນຫາກໍຊິຍ້າຍມາ last year. Yeah, last year ເພິ່ນຍ້າຍມາ because ຢູ່ອົດສະຕຣາລີບໍ່ມີຜູ້ໃດເບິ່ງເພິ່ນ everybody busy ເບິດນະ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈບອກເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ໄປແມ້ ໄປແມ້ ໄປຢູ່ພຸ້ນ ມີຫຼານ ມີບັກຫຼາຍ ເພິ່ນຄ່ອຍມາ. And then they love it. They don't want to go back. That's good. Yeah. ເພິ່ນກໍໄດ້ກິນເງິນເດືອນແລ້ວເນາະ. Yeah, yeah, yeah. And that's like ຄວາມຝັນຂອງຄົນ ຂອງຫຼາຍຄົນແບບນັ້ນລະ. Yeah. You know ກັບມາຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ. That's right. And it makes them happy. Yeah. ແມ່ນຫຍັງ? ແມ່ນຫຍັງ? ຮະ? ແມ່ນຫຍັງ? ເດ້ ຢ່າລືມຕັດ ຕອນເມືອນີ້. ເອີ ບອກເຈົ້າຕັດໃຫ້. ໂອເຄ ບັດຊິອອກເມືອ ເຮົາຊິຂໍບັກມ່ວງເພິ່ນໄປກິນ ເປັນຫຼາຍເອົາແທ້ວ່າ. ມື້ນັ້ນລົມພັດແຮງ ມັນບໍ່ຫຼົ່ນບໍ່? It's like ດຽວນີ້ໂອເຄ ດຽວນີ້ໂອເຄ. It might be in couple months, it probably will. ຕອນມັນຊິເລີ່ມສຸກນະ. ຕົວນັ້ນ this ງານະ was overhanging them, overhanging ມີມ່ວງເຕັມ ຫາກມັນຕັນໜ້າບ້ານ. That's why ເພິ່ນຕັດສິນໃຈຕັດມັນເລີຍ. ຂຶ້ນບັກຫຼາຍເດ້ຕົວນີ້ນະ. No, I watch your channel every day, and my wife walks in the room. "You watching that again?" "Yes." I said, "All right, I'll go another room and watch it." Oh, well, yes, she's Okay. Yeah. Oh. You know, and I saw you when probably the first time you started, you know, Yeah. I kept on watching and watching, but yeah. Oh, I just love what you do, you know. And now it's Mark too, you know, so Yeah. That's where you guys, when you guys go on the same YouTube, Yeah. you guys make a very good couple, you know. Yeah, yeah. It's always fun. So what would be the reason that makes you wanna watch? ຂໍຖາມດູ because I like to ask people that, you know, Yeah. like, 'cause I know some people, they like to watch it because they miss Laos, you know, ຄິດຮອດປະເທດລາວຫຍັງນະ. Yeah, that too. I'll miss Laos. And it's just you. It's just you're, I don't know, it's just the way you talk and things, and Oh, okay. and, you know, you show other stuff, but yeah, it's mainly just you and like Mark, you know, I like his personality, and I like your personality. It's, yeah, there's a lot of things, you know, one is that you show about Laos, where to go and all that. But mainly, I think of your personality is probably got me into you, 'cause you're like so calmful. You're calm and, you know, it's, who cares? Whoever does it, you know, it's good, yeah. Yeah, thank you. Yeah. No, thank you. You don't have to, no, thank you for that. So. Yeah. It's good to know, you know, that way I can, you know, try to work on, you know, to make it better, you know. You just do what you have to do. You just natural. That's how you are. You know, that's what I like. I don't like people that pretends or anything. Yeah. You're the natural guy, and yes, so that's why I like watching Oh, okay. you, so, yeah. Yeah, thank you. 'Cause, I mean, just like, you know, we came out here, you know, I mean, Yeah, yeah. it's not like a plan, you know. I mean, it's the first time we met. Yes, yes. And I've been inviting you for so long, and then your phone stuffed up. Yeah, yeah. Yeah, and then lucky Mark. Yeah, I've been, yeah, anyway, good things happens for a reason. So, yeah, no, it's good. So I finally met you, so, which is good. Yeah. Yeah. But before we go, we've got to take a photo, all right? Oh, yeah. So, yeah, so, Okay. Actually, I'll take a photo now, me and you, actually. Okay. ເອົາ ຂໍຖ່າຍຮູບນີ້ນະ. ຕ້ອງວ່າໄດ້ບໍ່ເປັນ. ບໍ່ ມີແຕ່ບີບຕົວນີ້ຊື່ ເປັນຊີ້ນະ. ບີບກໍວ່າ ດຽວຈັບຊິ ແລ້ວພີ່ເອົາມືນີ້ບີບນີ້ ດຽວໃຫ້ຂ້ານ້ອຍກັບໂຈ້ຢູ່ຫັ້ນເດີ. ເອີ Okay, what background you on this one? Yeah, this one. Yeah, that's a good background. Yeah, yeah, yeah. ສະບາຍດີເດີລູກ. Hello. ສະບາຍດີລູກແມ່. ໂອເຄ ສະບາຍດີ. ຕາຮັກເດ້ ຫຼ້ານ້ອຍ. Mexican rice, you know, beef. So basically stuff, but with the southern ຕ້ອນຮັບພວກເຮົາດີເນາະ ມີອາຫານ ມີແຕ່ອາຫານແຊບໆເນາະ ກິນປາກັບຕຳບັກຫຸ່ງ. So once they start, the farm starts running, I can start be the first, one of the first purchasers and open up a restaurant for my wife to run. I'll teach them all how to cook, like, 'cause we're gonna get, you know, ຮະ? ໂດຍ ໂດຍ ອີ່ມ ອີ່ມຄັກອີ່ມແນ່ລະ. ໂດຍ. ແວ່ນຕານີ້ມັນເປັນພາບເນັ່ງ ແລ້ວມັນເປັນກ້ອງໄວໂອ ແລະ ວິດີໂອ ພາສາລາວຢາກບອກໃຫ້ເຈົ້າ. Never seen them. I've never seen them before. ແລ້ວວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ໂອເຄ ດຽວນີ້ກະ 5 ໂມງເຄິ່ງຕອນແລງ ພວກເຮົາກະຊິໄດ້ພາກັນຕຽມອອກເມືອເນາະ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມ ອັນນ່າ ບ້ານຂອງພໍ່ແມ່ອ້າຍວິໄລ ເພິ່ນມາຈາກອອສເຕຣເລຍ. Welcome to Laos. Welcome to Laos, yeah. ຢູ່ທາງກິນແລ້ວບັກມ່ວງນີ້. To the boys. Yeah. They're gonna love it. Only once, only once. Yeah, yeah, yeah. This is the second trip. So with the family, we brought all the kids out, and this was, there's nothing here. It's just all vacant bush, you know, just this house with four walls. ມາເບິ່ງເພິ່ນເກັບໝາກມ່ວງໃຫ້ພວກເຮົາ. ອັນໃດຢູ່ພຸ້ນ ອັນໃດຢູ່ພຸ້ນນະ ທາງລົງ ເອົາມາ. ໂອ້ ຕົ້ນນີ້ເປັນຫຼາຍເອົາແທ້ວ່າເນາະ. ໝົດເດ້. ແລ້ວມັນໃສ່ຖົງໃຫຍ່ເລີຍ. ໂອ້ຍ. That's perfect. ຕົກລົງ ຕົກລົງບັກຫຼາຍ. Just for you and your wife. Look, I only have the, I think it'll be good for you, but your wife, it might be too big for her, but she can wear it. My son can wear it. Yeah, there you go. Thanks, buddy. Yeah, yeah. ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. There one more there, the big one. ພຸ້ນນະ ໂທ້ ມື້ນີ້ໂຊກດີຫຼາຍ. ໂອເຄ ພວກເຮົາໄດ້ອອກມາຢ້ຽມຢາມອ້າຍວິໄລເນາະ. Hey, you got a whole bag. Yeah. ໄດ້ອອກມາຢາມເພິ່ນ. Thank you so much. It's a pleasure to meet you, you know? It is a pleasure to meet you. You too, Joe. Yeah, bro. I swear, I love you, man. Thank you. I love you guys. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. Thank you. ອັນນ່າ Just keep on doing what you do. All right. Positivity, you know? Yes, yes. That's it. Promoting our country. Thank you if you can. Okay, take care, huh? Yes, sir. Take care. See you, boys. Yeah, great to see you, mate. Great to see you. See you, Joe. Okay, Tim. Nice to meet you. See you in Australia, you guys. Yeah. Okay. All right. We got 12 months. ເພິ່ນມາຈາກອອສເຕຣເລຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນບ້ານຂອງ ອັນນ່າ ພໍ່ແມ່ຂອງອ້າຍວິໄລເນາະ. ໂອເຄ ມື້ນີ້ພວກເຮົາກໍໄດ້ອອກມາຢາມເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນບ້ານທ່າພະ ຊຽງຂວນ ຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ແຫຼະ. ວັນນີ້ພວກເຮົາກໍຊິໄດ້ພາກັນກັບແລ້ວເນາະ. 5 ໂມງເຄິ່ງຕອນແລງ ແລ້ວກະຝົນກໍຢາກຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໂອເຄ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບໃຈເບິດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອຂອງເຮົາ.